Monsieur le Président, mba misy raha raiky iangaviako anao sa tsy angataka raha tsy vitanao fa vidiny vary sy loka henao zahay tsy miasa lohany volamena fa ame zahay raha sahaza zay ho anao filoha ampirenena kibonay kovoky zahay satisfy ay. J'ai moi-même qui a fait le beat. Yo problème anay président zahay tendankany tsy vitan'zany tegna mahalany tsy mahay nyamaray fa ninay nianiany aleo tsisy vola ambonky zay tsy sambilagny ay kenoy zany atotsoa ambany vidiny raha hoanigny kibo kofa voky jerinay milamigny kibo rehefa nonona fagnainy vezivezi ppn ko milamigny zahay tsy miasa loha natazovy hazo sezy natazovy hazo sezy yay zahay mora tao fa nohony zahay mosary lasa mitabataba magnatary mahita vidinentagna bazary lafo be lohanay kony marary lasa tignanay soatoavigny fahiny noho ny halafosany hanigny ankehitriny hagnarako amizeo lasa tsy mandray vahiny satria hanininay président tsitsitsigny. Monsieur le Président, mba misy raha raiky iangaviako anao sa tsy angataka raha tsy vitanao fa vidiny vary sy loka henao. Monsieur le Président, mba misy raha raiky iangaviako anao sa tsy angataka raha tsy vitanao fa vidiny vary sy loka henao sipanay président tsy vokiny 3500 ariary tsy zakanay restaurant lafo loata aliment ndraiky vary papa sosy reo avy agny mandripaka mifoka zahay tsy mahavidy ankoatrany makasoka ampela soa reo tsy mihinam-pagno ndraiky loka hoka ozare hoka kofa misy havagna mikaiky an-telefony antegna se andray matatro antegna tsao zare hivolagna mangy amaray telefone na magneno fampizazesy raha fô tsy malazo tsy courage mbany gony mbary fô tsy zare maroanaka matetetiky raha maka tsy voky ambolona maka viky mifampisamaka hanigna ty zaregny mbany sisagna amaregny vidiny raha mampitaregny katsaka mahôgo megny mengavenao monsieur le président monsieur le président. Monsieur le Président, mba misy raha raiky iangaviako anao sa tsy angataka raha tsy vitanao fa vidiny vary sy loka henao. Monsieur le Président, mba misy raha raiky iangaviako anao sa tsy angataka raha tsy vitanao fa vidiny vary sy loka henao